Primeiru-Ministru Timor-Leste, Taur Matan Ruak, husu ba membru F-FDTL hotu atu hatene oinsá halo funu no manán funu. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak hato'o ida-ne'e bainhira halo diskursu iha ámbitu selebrasaun Loron Mundiál Veteranu iha Kuartél Jenerál Fatuhada, Dili, kinta-feira semana ne'e. Atu ko'alia kona-ba tópiku ida, kona-ba papél veteranu sira-nian iha prosesu dezenvolvimentu. Infelizmente, ha'u lakohi lee ida-ne'e. Ha'u lori tópiku ida seluk. Sá tópiku ida mak ha'u lori? Liuliu ba auditóriu ida hanesan ita-boot sira-ne'e. Ha'u lori tópiku ida. Oinsá mak ita halo funu, no halo oinsá mak ita manán tiha funu. Ha'u hanoin ita-boot sira tenke hatene. No? Tenke hatene, barak sira hatene. Entaun, é presizu hatene. I ha'u hakarak, hanesan, i ne'e ha'u ko'alia la'ós hanesan eis-primeiru-ministru, ou primeiru-ministru, hanesan eis-jenerál. Komandante FALINTIL. Instituisaun ne'ebé ita-boot sira agora halo parte. Ha'u ko'alia hanesan ne'e. Para transmite ba ita-boot sira, halo oinsá mak ami halo funu. Halo oinsá mak Indonézia sira halo. Ita simu oinsá. I halo oinsá mak ita manán tiha nasaun ida ke boot tebes. Ita-nia viziñu Indonézia. Tanba sira uluk kuandu tama ita-nia rain, sira dehan Timor, kuandu ukun an, só lekirauk hatais sapatu, manu nia nehan moris, mak ukun an. Infelizmente, lekirauk seidauk hatais sapatu, manu nia nehan seidauk moris, Timor merdeka sendiri. Eis-jenerál ne'e mós hateten, normalmente iha nasaun ida, iha prinsípiu soberania no independénsia hodi defende nia Estadu. Tanba ne'e husu ba membru F-FDTL hotu, presiza hatene lala'ok husi funu. Moris di'ak. Ema balu, nasaun balu uza ida de'it, seguransa de'it. Tanba kuandu seguransa la iha, bem-estar mós la iha. Balu uza de'it bem-estar. Tanba kuandu mal-estar iha ona, seguransa la iha ona. Maibé normalmente, objetivu rua ne'e mak Estadu hotu-hotu persege, nasaun hotu-hotu persege. Tanba ne'e sira dehan hanesan ne'e, reze pelos objetivos. Dois grandes objetivos. Seguransa no bem-estar. Segundu, iha prinsípius. I iha prinsípiu rua importante ke kualkér nasaun ida, nia tenke tuir. Nia tenke tau matan. Prinsípiu saida? Prinsípiu da soberania no independénsia. Ne'e prinsípiu Estadu, Amérika fali ka, Timor fali ka, Indonézia, kualkér Estadu iha mundu ne'e, nia bazeia, nia iha prinsípiu rua ne'e para defende. Iha parte seluk, Primeiru-Ministru reprezenta Governu Timor-Leste manifesta solidariedade ba povu Ukránia ne'ebé daudaun ne'e hetan invazaun husi nasaun Rúsia. Reportajen Dirce da Cruz, Televizaun Timor Post.